Attenzione, avvisiamo che dal 30 ottobre all'8 dicembre sono lavori di manutenzione straordinaria. Attenzione! Anticipiamo il ritardo di Torino Blu alle 5:35 per lavori.